kerapu merah yang cantik dan menawan. Oke, mantap. Selamat sore, ketemu lagi dengan saya Putra Mori. Kali ini saya mancing lagi. Saya kali ini memancing dasaran. Setelah sebelumnya saya mancing casting sama isi buang-buang. Jadi saya mencoba dasaran. Kita mainnya di kedalaman berapa meter nih? Sekitar 30 meter sampai 40 meter. Ini kita targetnya ya ikan ruby snapper atau kerapu, tapi yang size-nya agak besar. Kalau kemarin kita mainnya mau main yang size kecil. Oke, bagaimana keseruannya ikuti terus ya. Tapi jangan lupa sebelum itu subscribe dulu. Oke. Pemerannya pakai karung diisi pasir. Nah, jadi nanti begitu kita sudah mau pulang tinggal diputuskan saja redungnya itu. Jadi tinggal tali saja yang kita tarik jadi ringan. Oke, ini masih dekat dengan spot saya kemarin. Oke. Cuaca juga sama, tetap panas. Oke. Kita mau start dulu mancing. Kita pakai pancingnya yang ini. Kebetulan arusnya juga lumayan deras, jadi kita pakai pemberat atau ladung yang besar seperti ini. No, ini pakai apa? Jita kepala orang ini langsung mampus. Oke. Pakai umpannya ini ikan diiris. Karena saya pakainya mata nomor 10 ke 11 ini. 10. Jadi ini langsung kita pakai itu sekalian. Oke. Oh, bagus ini. Oke. Mantap jiwa. Oke. Strike. Wow. Mantap, men. Kenapa kegerangan? Lepas. Cukur, Bang. Ini baru kita itu satu kali, Pak. Strike. Cile. Yang penting dapat. Push. Hah? Nice, mantap. Masih dekat sini? Hai, oke, mantap. Strike lagi, mantap. Ikan halus. Hah? Ikan halus. Ikan kecil lagi? Hah? Jenis. Lumayan lah. Coba sini, dekat sini. Oh, hasil kedua, mantap. Oke. Mantap. Mantap ini.
Sama. Hah? Ada. Sama. Ikan yang sama lagi. Wush. Ini lebih besar ya, gak besar sedikit. Mantap. Guys. Sik. Lanjut. Saya belum dapat. Gajian belum? Belum. Besok kali baru gajian. Tali terlalu besar katanya tali yang saya pakai, jadi saya rubah pakai yang kecil. Semoga aja ini bisa dapat. Wah, ini udah ketinggalan 3-0 kita ini. Pas. Tarikan kesekian kalinya. Mantap jiwa. Saya kapan ini? Wih, silau men. Jenis. Sejenis, mantap. Mana? Wah, itu lagi. Wih, oke. Lagi dia. Mantap. Strike terus. Sama. Sudah ketangkap. Tetap ikan yang sama. Oke. Ini masuk sarangnya ini. Dapat lagi. Strike. Hah? Strike lagi. Jenis. Sejenis lagi. Mantap. Oke. Dia terus yang strike. Atau hoax. Wah, akhirnya dapat juga dia. Wih, kerapu. Mantap. Wih, si kerapu merah yang cantik dan menawan. Oke, mantap. Si kerapu nona. Strike lagi. Ikan apa kegerangan? Lahu. Tetap. Sapu. Lain ya. Wah, ini memang mantap ini. Ini dia kelas. Oke, lanjut lagi. Dia terus besar. Wow. Mantap men. Tahan. Tak dapat. Aduh. Syukur. Lepas? Pas. Putus. Terus. Au. Gila. Aku akhirnya strike. Dapat men. Wah, lawan dia men. Perlawanan dia. Sepertinya ikan kerapu kayaknya men. Penasaran kan?
nyangkut di matanya bro, pantas dia agak berat. Siapa dia tagati bukan di mulut ya? Dapat juga dia. Tadi tunggu-tunggu akhirnya datang juga dia. Lagi yang kesekian kalinya. Mantap coy. Kenapa itu kan? Jenis lagi. Wih. Kok bisa tegak dari mata-mata begitu? Salah makan deh. Oke, mantap. Mantap. Balik lagi. Tarik terus. Jangan kasih kendor. Wih, kerapu bro. Mantap. Itu dia. Burung dulu nyapain? Sama-sama. Kasih sama-sama. Oh. Makan. Wih, dia malah cepat nih. Lepas. Oke, cukup sekian acara mancing pada hari ini. Lumayan kita dapatnya, ya banyak lah mancing dasaran. Cuman karena waktunya ini sudah mau gelap, terus ombaknya juga udah mulai keras, jadi kita putuskan untuk kembali. Lumayan lah hasil kita hari ini. Lumayan kan ini hasil kita pada hari ini. Oke, terima kasih sudah menonton.